Éternel Dieu, ewiger Gott, nous voici encore une fois dans ces lieux. hier sind wir noch einmal an diesem Ort. Nous voulons t'écouter. Wir wollen dich Seigneur, hören, Herr. parle-nous profondément à nos cœurs. Sprich ganz tief in unsere Herzen hinein. Nous avons faim, Wir haben Hunger nous avons des vides, und wir haben eine innere Leere. mais nous croyons que tu es le seul qui peut remplir ces vides. Und du bist der Einzige, der sie erfüllen kann. Parle-nous par la voix de ton esprit, Sprich zu uns durch deinen Heiligen Geist. au nom de ton Fils Jésus. In dem Namen deines Sohnes Jesus. Amen. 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 Hier, nous avions nagé et aujourd'hui, on va décoller. Gestern haben wir den ersten Teil gehört und haben so ein bisschen Anlauf genommen und heute wollen wir abheben. Nous avons bien écouté que Christ est mort à notre place Wir pour haben nous gehört. épargner cette mort aussi horrible. Dass Christus an unserer Stelle gestorben ist, sodass dieser schreckliche, furchtbare Tod nicht mehr uns gebührt. Mais je veux que vous compreniez une chose. Und ich möchte, dass ihr eins versteht. Jésus mourit non seulement pour détruire la mort, Jesus ist nicht nur gestorben, um den Tod zu zerstören, mais également pour détruire nos péchés. sondern auch um unsere Sünde zu zerstören. Alléluia. Parce que Halleluja. chaque fois, il y a des chrétiens qui pensent leurs péchés d'hier. Denn es gibt viele Christen, die immer und immer wieder an ihre Sünden der Vergangenheit denken. Dieu est fatigué de ça. Aber Gott ist es müde. Dieu ne connaît pas ça. Il n'a pas besoin de ça. Gott geht es überhaupt nicht mehr um diese Dinge. Toutes choses ont été déjà nouvelles dans ta vie. Denn alles ist bereits neu geworden in Ça, c'est deinem sa Leben. parole. Das ist sein Et il Wort. a détruit complètement le péché. Und er hat die Sünde komplett zerstört. Si la croix, Am Kreuz Jésus soutira le poison crochet vinéré du serpent. hat Jesus die Giftzähne der Schlange zerbrochen. C'est pour cela maintenant, nous pouvons proclamer et nous pouvons dire à la mort, ô mort, où est ta victoire? Deswegen können wir heute verkünden, Tod, wo ist dein Sieg? Ô mort, où est ton aiguillon? Tod, wo ist dein Et Stachel? mort dit, je n'ai plus rien. Und der Tod sagt, ich habe keinen. Alléluia. Ich habe gar nichts Je mehr. veux que vous compreniez la vérité de l'évangile. Ich möchte, dass ihr die Wahrheit des Evangeliums versteht. Le péché est en effet de la rébellion humaine sur le cœur de Dieu. Sünde ist die Auswirkung der menschlichen Rebellion, die sich gegen das Herz Gottes wendet. L'iniquité touche Dieu. Und Ungerechtigkeit berührt Gott immer. Et Dieu ressent toute injustice, Gott spürt jede Ungerechtigkeit, toute cruauté impitoyable, jede erbarmungslose la Grausamkeit, haine, Hass, la jalousie, Neid, la fausseté, Falschheit, tout le mal. Heuchelei, jede Form des Bösen Jesus spürt sent. er. Er spürt es. Écoutez mon frère, ma soeur, Hör mir zu, mein un Bruder, meine Schwester. chrétien né de nouveau Ein neugeborener ne peut Christ pas avoir la jalousie de quelqu'un d'autre. darf niemals Neid gegen eine andere Person in seinem Herzen Tu as tragen. une qualité de vie exceptionnelle que Dieu t'a Für donnée. dich ist eine außergewöhnliche Lebensqualität bestimmt, die Gott dir geschenkt Et tu hat. es unique. Du bist einzigartig. Alléluia. Halleluja. Dieu est le seul qui connaît l'iniquité parce que Dieu nous aime tous de la même manière. Und Gott liebt jeden einzelnen von uns auf die gleiche Weise, in dem gleichen Et Maße. sa réaction est la réaction d'un père. Und seine Reaktion ist die eines Vaters. Dieu est au-dessus de tout. Gott steht über allem. Qu'il soit roi, président ou qui que ce soit, Dieu est au-dessus de tout. Ob du König bist oder Präsident, Gott steht über allen. Je veux que nous prenions Psaume 51 à partir du verset 6 jusqu'au verset 8. Ich möchte, dass wir Psalm 51, 6 bis 8 lesen. J'ai péché contre toi seul, et j'ai fait ce qui est mal à tes yeux, en sorte que tu seras juste dans ta sentence, sans reproche dans ton jugement. Voici, je suis né dans l'iniquité, et ma mère m'a conçu dans le péché.
Mais tu veux que la vérité soit au fond du cœur. Fais donc pénétrer la sagesse au-dedans de moi. Gegen dich allein habe ich gesündigt. Ich habe getan, was dir missfällt. So behältst du Recht mit deinem Urteil. Rein stehst du da als Richter. Denn ich bin in Schuld geboren, in Sünde hat mich meine Mutter empfangen. Lauterer Sinn im Verborgenen gefällt dir. Im Geheimen lehrst du mich Weisheit. Amen. Amen. En tant que monarque absolu, Als Alleinherrscher David était au-dessus de la loi. stand David über dem Gesetz. Mais David n'était pas au-dessus de Dieu. Aber er stand nicht über Gott. Dieu n'est pas indifférent de ce qui se passe sur la terre. Und Gott sieht sich das Geschehen auf der Erde nicht gleichgültig an. L'injustice des gens dans ta vie, Dieu n'est pas indifférent de ça sur la terre. Il voit tout ce qui se passe dans ta Und vie. Gott sieht auch jede Ungerechtigkeit, die dir widerfährt. Und er steht dem nicht gleichgültig gegenüber. Alléluia. Halleluja. Dieu est meurtrier, poignardé par l'obstination humaine, hostile à son cœur. Die Bosheit des Menschen ist wie ein Dolchstoß für Gott. Le flot polluant de l'iniquité coula dans le cœur affligé de Dieu. Und unsere verschmutzten Ströme der Ungerechtigkeit schmerzen in Gottes Herzen. C'est pour cela que Dieu a envoyé Jésus. Und deswegen hat Gott Jesus gesandt. Lorsque Jésus Christ alla à la croix, Als Jesus ans Kreuz ging, il nous débarrassa de notre péché hat er uns von unserer Sünde frei gemacht et nous amenons le pardon éternel. und uns ewige Vergebung Je geschenkt. dis bien le pardon éternel. Und ich sage ewige Vergebung. Dieu n'est pas quelqu'un qui te pardonne aujourd'hui, dit non, je t'ai pardonné, ah bah. Gott ist Mais nicht einer, der dir heute vergibt, aber dann auf einmal, aber, je t'ai pardonné, mais je Je t'ai vais vraiment vergeben. rester distance avec toi. aber ich brauche Abstand. Non, Nein. c'est un pardon éternel. Es ist eine ewige Vergebung. Toutes les anciennes choses sont passées. Alle alten Dinge sind vergangen. Voici notre Dieu, Siehe unser Gott. la dimension complète de son amour, Die vollständige Dimension seiner Liebe. la vérité de l'évangile. Die Wahrheit des Evangeliums. Alléluia. Halleluja. Et dans la vérité de l'évangile, n'est pas que le péché a été pardonné seulement. Und die Wahrheit des Evangeliums ist nicht nur, dass Sünde vergeben worden ist. Non, le péché a été maîtrisé, Nein, die Sünde wurde beherrscht, vaincu, besiegt détruit. und zerstört. Alléluia. Überwunden. Dépouillé Halleluja. complètement. Entmachtet. Il n'a plus rien. Gestürzt. Und da ist nichts mehr. Jésus a vécu le pire des scénarios que Satan ait pu imaginer. Jesus hat das Worst-Case-Szenario, das der Teufel sich ausdenken konnte, beherrscht. C'est pour ça que je vous ai dit hier, Dieu est vraiment notre Père de surprise. Und deswegen sage ich, Gott ist unser Vater, ein Gott der Überraschungen. Alléluia. Il a Halleluja. surpris complètement Satan. Er hat Satan überrascht. Il l'a vaincu complètement sur la croix. Er hat ihn am Kreuz ein für Il alle l'a Mal dépouillé besiegt de toute autorité. und ihn jeder Macht beraubt. 3 jours de combat. 3 Tage des Kampfes. Alléluia. L'ennemi Halleluja. était sûr Der Feind war sich so que c'est sicher, fini avec dass Jésus. es jetzt vorbei Et mit c'est Jesus fini avec ist. ce monde. Dass es jetzt vorbei ist mit der Pendant 3 Menschheit. jours. 3 Tage lang. Après 3 jours, Doch am 3. Tag, le roi des rois, der le König Seigneur aller des Könige seigneurs. und der Herr aller Herren. Amen. Alléluia. Halleluja. Et là, c'était la grande surprise. Und das war eine große Überraschung. Et pour toujours. Für immer. Alléluia. Halleluja. Et pour toujours. Für immer. Vous savez, les surprises des hommes, ça passe. Hein? Wisst ihr, die Überraschungen von Menschen, Mais les surprises de Dieu est pour toujours. aber die Überraschungen von Gott, die stehen dir immer Je vous ai vor. donné l'exemple hier de Goliath. Gestern habe ich euch das Beispiel von Goliath Il a été gegeben. surpris une fois pour toutes. Goliath hat ein letztes Mal eine große Überraschung in seinem Leben Aujourd'hui, je vais erfahren. vous dire encore une chose. Heute möchte ich dir nochmal Les etwas petits sagen. lions contre Samson, les petits lions ont été surpris une fois et une fois pour toutes. Der Amen. kleine Löwe, der auf Samsung losging, der wurde auch einmal und ein letztes Et Mal on n'a in plus seinem parlé Leben überrascht. de eux.
und über ihn wurde nie wieder Et geredet. ce soir encore, Und heute dans ta vie, Abend Dieu va in surprendre deinem Satan. Leben wird Gott den Teufel Dieu va überraschen. surprendre Satan dans ma vie. Er wird den Teufel in meinem Leben überraschen. Alléluia. Halleluja. Parce qu'il a une grande promesse qu'il nous a donnée. Denn Gott hat uns ein großes Versprechen gemacht. Et prenez, pour savoir cette promesse, la promesse dans Jérémie 31 au verset 34. Lesen wir in Jeremia 31, Vers 34. Keiner wird mehr den anderen belehren. Man wird nicht zueinander sagen, erkennt den Herrn, sondern sie alle, klein und groß, werden mich erkennen, Spruch des Herrn. Denn ich verzeihe ihnen die Schuld, an ihre Sünde denke ich nicht mehr. Amen. Halleluja. Bon, regarde maintenant comment le diable te manipule chaque jour. Und jetzt schau mal, wie der Teufel dich jeden Tag manipuliert. Si c'est ta vie est comme ça, Siehst du, wie dein Leben parce que ist? tu as fait ça, tu as fait Weil du ça, das tu as fait gemacht ça, hast, tu und as das fait ça. gemacht hast und das gemacht hast. Das La ist Bible ein est claire. Denn die Bibel ist klar. Celui-ci n'enseignera plus son prochain, Keiner wird mehr den anderen belehren. ni celui-là son frère, en disant, connaissez l'Éternel, car tout me connaîtra. Man wird nicht mehr zueinander sagen, erkennt den Herrn, denn alle werden mich erkennen. Pourquoi tout le connaîtra? Warum alle? Il dit depuis le plus petit jusqu'au plus grand, Hier steht klein und groß. dit l'Éternel, car je pardonnerai leur iniquité. Denn ich verzeihe ihnen ihre Schuld. Jésus pardonnerait et il a pardonné tous tes péchés. Jesus hat alle deine Schuld vergeben. Et Jésus n'a pris rien comme copie de tes péchés d'hier. Und er hat keine Kopie von deinen Sünden von gestern. L'original et tout le copie a été déchiré. Das Original mitsamt aller Kopien wurden zerrissen und Alléluia. zerstört, C'est vernichtet. toi seul qui peux donner à Satan de copie que tu en as Das heißt, du allein kannst Satan eine Kopie geben, pour te manipuler. um dich zu manipulieren. Mais moi, la Bible dit que le Seigneur t'a pardonné toute iniquité pour toujours. In meiner Bibel steht, dass Gott dir alle Ungerechtigkeit für immer vergeben Il hat. dit, et je ne me souviendrai plus de leurs péchés. Ich denke nicht mehr an ihre Sünden. Alléluia. Halleluja. Il ne se souviendra plus de nos péchés Er denkt nicht mehr an unsere Sünden, pour nous tourmenter ou nous condamner. um uns zu quälen oder zu verurteilen. L'image de l'agonie de Christ sur la croix crière nous affecte profondément. Und das Bild, wie Jesus auf so grausame Weise am Kreuz gestorben ist, das bewegt uns tief. Jésus s'est offert lui-même. Jesus ist aus eigenen Zügen ans Kreuz gegangen. Pourquoi il est allé sur la croix? Und warum ist er ans Kreuz gegangen? Non seulement que tu te pardonnes tes péchés. Nicht nur um deine Sünden zu vergeben. La Bible est claire. Die Bibel ist klar. Dieu sur la croix, Jésus l'a mené pour le salut éternel. Er hat es für unsere ewige Errettung getan. Alléluia. Halleluja. Jésus a accompli un changement dans l'ordre divin Und er hat eine Veränderung in der göttlichen Ordnung bewirkt. et rendu le péché et la mort impuissants. Und den Tod und die Sünde machtlos gemacht. Sont devenus impuissants. Sie sind machtlos geworden. Cela veut dire, toi, tu es plus puissant que le péché, tu es plus puissant que la mort. Das heißt, du bist mächtiger als die Sünde und du bist mächtiger als der Tod. Jésus à la croix, Jesus am il Kreuz exposa la dimension complète de son amour. offenbart die Größe, die vollständige Dimension seiner Liebe. Ça, c'est la véritable amour. Das ist wahre Liebe. Alléluia. Halleluja. J'ai un exemple pour vous donner Und aujourd'hui. ich möchte euch heute ein Beispiel geben. Comment si un homme disait à sa femme, je t'aime et je vais te le prouver. Was wäre, wenn ein Mann zu einer Frau sagt, ich liebe dich und ich will es dir beweisen? Et il va te prouver quoi? Und wie will er es dir Il beweisen? dit, Er sagt, on me tient. indem ich mich jetzt töte. Parce que Mein Bruder, meine cet Schwester, homme serait vraiment fou. ein solcher Mann wäre verrückt. Comment ceci ne pourrait être prouvé comme un homme aime sa femme? Aber wie könnte ein Selbstmord Beweis der Liebe eines Mannes zu seiner Frau sein? Celui n'apportera à la femme rien. Denn das bringt der Frau doch Et nichts. ça apportera à l'homme lui-même rien. Das bringt dem Mann auch nichts. Mais cependant, Aber
S'il était tué, on essayait de protéger sa femme. Wenn der Mann getötet würde, weil er die Frau beschützen Et wollte cet homme perdait sa vie pour elle. und somit sein Leben für sie verliert, Cela serait de l'amour. das wäre ein Liebesbeweis. Voilà comment Christ est mort pour nous. Und genau so ist Christus für uns gestorben. Non pour simplement mourir, Nicht einfach nur um zu mais pour sterben, mourir à notre place. sondern um an unserer Et nous Stelle zu sauver. sterben, um uns zu retten. Alléluia. Halleluja. Notre péché nous détruirait, mais il a porté lui-même nos péchés à son corps sur la croix. Unsere Sünde zerstörte uns, doch er hat unsere Sünde selbst an seinem eigenen Leib ans Kreuz getragen. Tu ne peux jamais et n'essayez jamais avoir doute que Dieu ne t'aime pas. Amen. Zweifle niemals daran, dass Gott dich liebt. Ça c'est grave. Das ist schlimm, Dieu a donné ce qu'il avait le plus précieux pour toi. denn Gott hat das Son Kostbarste, Fils. was er besaß, seinen Sohn für dich gegeben. Voilà le seul et véritable sacrifice que Dieu pouvait faire. Das war das einzige und das wahre Opfer, das er erbringen konnte, On donna son propre fils. indem er seinen eigenen Sohn gab. Et il donna tout ce qu'il avait. Hat er uns alles gegeben. Alléluia. Alléluia. C'est vraiment bouleversant. Und es ist erschütternd, De savoir que cela coûta tout à Dieu pour nous sauver. zu wissen, dass es Gott alles gekostet hat, uns zu erretten. Alléluia. Halleluja. La Bible dit Jésus est né pour nous. In der Bibel steht, Jesus ist für uns Il est gestorben. mort pour nous. Er ist für uns Il est allé à la croix pour nous. Er ist für uns ans Il est Kreuz gegangen. ressuscité pour nous. Und er ist für uns Il est monté auferstanden. au ciel pour nous. Und er ist für uns in den Il reviendra pour nous. aufgefahren und er kommt zurück für uns. Alléluia. Alléluia. Tout sera pour toi, All das ist für pour que dich, tu aies la vie. sodass Et la du das qualité de Leben vie. hast. Und das Leben in Fülle, diese Lebensqualität. Alléluia. Halleluja. Vous savez, ce jour que Jésus a été arrêté, Wisst ihr, an diesem Tag, als Jesus festgenommen wurde, Jésus a été arrêté et soumis au plus mauvais traitement. wurde er schlimmster Misshandlung unterworfen. Et pour que lui-même ne gagne rien, Davon hatte er nichts. pour toi et pour moi, Es war für dich und für mich. nous sommes les bénéficiaires. Wir haben profitiert davon. Voilà ce qui fit de lui un héros. Und das macht ihn zu einem Helden. Seul Dieu sauve. Allein Gott rettet. Si nous marchons sans Dieu, Wenn wir ohne Gott gehen, nous perdons tout ce que nous faisons avant de commencer. verlieren wir, bevor wir begonnen haben. C'est pour cela voilà, que nous prêchons Christ crucifié. Und deswegen predigen wir den gekreuzigten Christus. C'est la promesse du salut. Es ist das Versprechen der Errettung. Alléluia. Halleluja. C'est notre garantie. Unsere Garantie Une der Erlösung. garantie, Jésus est mort et c'est la promesse du salut. Das ist das Versprechen der Errettung. Alléluia. Halleluja. Dieu est venu atteindre l'être humain jusqu'à sur la terre. Und Gott ist gekommen bis auf die Erde, um die Menschen zu erreichen. Et il nous a envoyé, toi et moi. Und er hat dich und mich Dieu ne te ausgesandt. demande pas beaucoup de choses. Und er verlangt nicht viel von dir. Toi et moi, nous sommes envoyés d'aller annoncer la bonne nouvelle. Du und ich, wir sind ausgesandt, um die frohe Botschaft zu verkünden. La bonne nouvelle, ce n'est pas d'abord les versets Und bibliques. die frohe Botschaft besteht nicht aus C'est Bibelstellen. pour cela si quelqu'un est né de nouveau, Deswegen, wenn jemand neu il geboren doit avoir ist, une relation claire avec Dieu. muss er eine Beziehung mit Gott C'est ça aufbauen. le témoignage. Denn das ist dein Zeugnis. Alléluia. Tu vas Halleluja. témoigner ce que Dieu a fait dans ta Denn vie. dann wirst du bezeugen, was Gott in deinem Leben Ce getan n'est pas hat. tant des versets bibliques que tu connais. Es geht nicht darum, wie viele Bibelstellen du kannst. Alléluia. Halleluja. Apôtre Paul dit ceci. Apostel Et il nous Paulus fait sagt, savoir que si Christ n'est pas ressuscité, wenn Christus nicht auferstanden wäre, notre prédication est vaine. wäre unsere Predigt sinnlos. Notre foi est aussi vaine. Wäre unser Glaube sinnlos. Puisque sans la résurrection, Denn ohne die Auferstehung la crucifixion n'a aucun sens. macht auch die Kreuzigung
keinen Si Sinn. toi-même, mais toutes les choses mortes ne pas ressusciter dans ta vie, Denn wenn in deinem Leben nicht die toten Dinge auferstehen, tu ne peux rien témoigner. kannst du kein Zeugnis geben. Alléluia. Alléluia. C'est pour cela que Jésus a dit aux disciples, Deswegen sprach Jesus zu den Jüngern, restez à Jérusalem. bleibt in Ne Jerusalem, faites rien tut nichts, jusqu'à ce que bis je viendrai vers vous. ich zu euch Et le komme. Saint-Esprit descendra sur vous. Und der Heilige Et Geist c'est à ce moment-là que vous allez témoigner de moi. dann werdet ihr meine Zeugen sein. Alléluia. Halleluja. Je veux que tu me comprennes bien. Ich möchte, dass du mich verstehst. Sans la résurrection, Ohne Auferstehung la crucifixion n'a aucun sens. macht die Kreuzigung keinen Sinn. On comprend pourquoi la foi de certains chrétiens ne fonctionne pas. Aber wir verstehen dadurch auch, dass der Glaube vieler Christen nicht funktioniert. Parce que leur foi est fondée sur le Christ mort. Weil ihr Glaube nur auf dem gekreuzigten, auf dem toten Jesus beruht Et non sur le Christ vivant. und nicht auf dem lebendigen. Elle est plutôt bâtie sur le Christ mort. Ihr Glaube ist nur auf den toten Christus gebaut. Sans la résurrection, Ohne les Auferstehung malédictions ne sont pas ôtées. sind die Flüche nicht weggenommen. Mais toi qui as pris Jésus qui a ressuscité, Du hast den auferstandenen Jesus là où tu angenommen. es là, il n'y a aucune malédiction sur toi. Und deswegen gibt es keinen Fluch mehr Et über la dir. malédiction n'a aucune puissance sur ta Und vie. deswegen hat kein Fluch mehr Ne Macht te über fais jamais dein le monde de Leben. tête si quelque chose ne marche pas, c'est la malédiction. Non, tu n'as pas la malédiction. Mach dir keine Sorgen, wenn mal etwas nicht funktioniert in deinem Leben. Nein, es ist kein Fluch in Par la deinem Leben. résurrection de Christ, Denn durch die Auferstehung il a Christi traversé toutes les malédictions ist er durch jeden Fluch hindurchgegangen. dans ta vie et dans In ma vie deinem Leben und in meinem et sur Leben. l'humanité. Und in der ganzen Menschheit. Alléluia. Halleluja. Car si Christ n'est pas ressuscité, Wenn Christus nicht auferstanden il est wäre resté dans la mort. und im Tod geblieben wäre, Or, un mort ne peut sauver un mort. dann würde es nichts bringen, denn ein Toter kann keinen Toten retten. Impossible. Unmöglich. C'est pour cela qu'un chrétien mort Und deswegen ein toter ne Christ peut amener personne en Christ. kann auch niemals eine andere Person für Christus gewinnen. Impossible. Zu Christus führen. Unmöglich. Si on ne prêche pas également la résurrection, Wenn wir nicht auch die Auferstehung predigen, on ne trouvera que les cadavres spirituels dans les églises. wenn wir in der Gemeinde nur geistliche Leichen haben. Beaucoup des églises sont remplies de cadavres chrétiens. Und ich sage, viele Kirchen, viele Gemeinden sind voll mit geistlichen Leichen. Alléluia. Halleluja. Vous savez que mes prédications ont des problèmes avec beaucoup de gens. hein. Und Donc, ihr selber habt wahrscheinlich schon gemerkt, dass viele Okay. Leute ein Problem mit meinem maintenant, je vais Predigten haben. changer un peu pour dire Alléluia, Amen. Fais tout ce que tu veux dans Also la soll ich vie. einfach predigen, Gloire à Dieu. Halleluja, Friede, Freude, Amen. Eierkuchen, alles wunderbar, mach was du willst in deinem Leben. Gott liebt dich. Vous êtes d'accord avec moi? Was meint ihr? Nein. Non. Alléluia. Halleluja. Je vous dis franchement, Ich sag euch offen und klar, si la foi wenn der Glaube d'un chrétien eines Christen est fondée sur Christ mort, nur auf den toten Christus un gegründet Christ ist, qui n'a pas été ressuscité, einen Christus, der nicht auferstanden ist, les églises on trouvera que les cadavres spirituels dans les églises. dann werden in Gemeinden nur geistliche Leichen La sein. Bible nous dit ceci. In der Bibel steht, Et je veux que si cette parole ce soir, vraiment ta vie se transforme. ich möchte, dass auf der Grundlage dieses Wortes eine Prends cette Transformation parole in maintenant deinem où je Leben vais vous geschieht. enseigner maintenant cette parole. Also nimm dieses Wort auf in dein Herz. Et dass cette dich parole jetzt doit changer ta vie ce soir. Dieses Wort soll heute Abend dein Leben ändern. Alléluia. La Alléluia. Bible nous dit ceci. In der Bibel Dans la steht, vallée des ossements, selon Ézéchiel 37, im Tal der Gebeine nach Hesekiel 37. Dieu a demandé au prophète si les ossements pouvaient revivre. Fragte Gott den Propheten, ob diese Gebeine lebendig werden können. Peut-être que tu te demandes toi-même, il y a beaucoup de choses mortes dans ta vie. Vielleicht fragst du dich dasselbe in Bezug auf dein Leben. Vielleicht sind viele Dinge in deinem Leben tot. Est-ce que s'il y a encore la chance, Und du fragst dich, ob du noch eine Chance si quelque hast, chose peut encore changer dans ta ob vie, sich noch etwas in deinem Leben verändern kann. si vraiment ce que tu veux dans ta vie, ça peut s'accomplir maintenant. Ob das, was du dir wünschst, noch geschehen werden kann in deinem Leben. Je te dis Und ich oui. sage dir ja. Alléluia. Halleluja.
Ça peut encore Ja, fonctionner. es kann noch geschehen. Alléluia. Dieu Halleluja. a demandé au prophète Gott fragte den Propheten, si les ossements pouvaient revivre. ob er glaubte, dass diese toten Gebeine wieder lebendig werden können. Le prophète répondit qu'il ne savait pas. Und der Prophet antwortete, er wisse es nicht. Je sais que c'est la même réponse que toi et moi. Das ist dieselbe Antwort, die du und ich, die wir heute haben. Mais écoutez ce que Dieu dit. Hör, was Gott sagt. Dieu lui a alors montré la puissance de la parole. Gott zeigte ihm die Macht des Et Wortes. cette puissance de la parole est présente ce soir. Und diese Macht des Wortes ist gegenwärtig heute. Il lui dit, Er sagte zu ihm, parlez. sprich. Écoutez, moi je prêche l'évangile. Hör, ich hier. Là où moi je predige prêche à das ce moment ici, Evangelium. toi-même dans ton cœur, parle. Und während ich das Evangelium predige in diesem Moment, sprich Toi-même in parle deinem dans ton Herzen. cœur. Sprich du selbst in deinem Parle aux Herzen. choses qui dérangent ta vie. Sprich zu den Dingen, die dein Leben Parle à stören. Dieu ce que tu veux dans ta vie. Was du in deinem Leben willst. Il n'y a pas autre chose qui peut changer les choses changeables dans ta vie. Il n'y a Nichts que la parole de anderes Dieu. kann Unveränderliches ändern als allein Gottes Wort. Alléluia. Halleluja. Il répondit qu'il ne savait pas. Er antwortete, er wisse es Et nicht. Dieu lui dit, Da sagte Gott zu ihm, je vais te montrer la puissance de la parole. jetzt möchte ich dir die Macht des Wortes offenbaren. Parle. Sprich. Le prophète a parlé. Und der Prophet redete Les ossements se sont rassemblés. und die Gebeine rückten zusammen. Mais il n'était pas, mais il était sans vie. Aber sie waren noch ohne Leben. Suivez-moi bien, mon frère, ma Hör mir soeur. gut zu, mein Bruder, meine Schwester. Il y a des choses, il y a beaucoup de talents, il y a beaucoup de choses qui a déposées dans ta vie, mais jusqu'à présent, toutes ces choses-là, sans vie. Viele Talente hat Gott in dein Leben gelegt, aber bis heute sind sie ohne Leben. Il y a quelque chose qui manque Denn etwas fehlt, pour que ces choses aient de la vie. sodass diese Dinge zum Leben gelangen. Alléluia. La Halleluja. Bible dit que les ossements se sont rassemblés, In der Bibel steht, die Gebeine rückten zusammen, mais il était sans vie. doch sie waren ohne Leben. Dieu lui redit, Und Gott sprach noch einmal zum Propheten, parlez à l'esprit maintenant. jetzt sprich zum Geist. Toi aussi parlez à l'esprit. Du auch, sprich zum Geist. Les deux puissances Diese beiden Mächte doivent être réunies ce soir dans ta vie. müssen heute Abend zusammenkommen La in deinem Leben. parole et l'esprit Das de puissance. Wort und der Geist der Macht. La croix est la puissance. Das Kreuz hat Macht. Et la résurrection aussi. Und die Auferstehung hat Macht. Lorsque le prophète Ézéchiel a communiqué avec le Saint-Esprit, Und sobald der Prophet anfing, zum Geist zu reden, il dit, viens l'esprit. er sagte, komm Geist. Alléluia. Halleluja. Ce soir, Heute Abend, la parole que tu as dans ton cœur, das Wort, das du in deinem et il y a la Herzen hast, puissance du Saint-Esprit qui coule maintenant dans la salle. zusammen mit der Macht des Heiligen Geistes, Ouvre seulement ta bouche. fließt. Öffne einfach nur deinen Parle Mund. à tous les ossements de ta Und vie. rede zu all den toten À Gebeinen toutes les in choses deinem mortes de Leben, ta zu all vie. den toten Dingen in deinem Tu Leben. connais les choses mortes de ta Du kennst vie. die toten Personne Dinge in d'autre deinem que toi Leben. seul. Kein anderer kennt sie so gut wie du. Et je vais expliquer bien quelles sont les choses mortes de la vie d'une personne. Und ich möchte jetzt erklären, was die toten Dinge im Leben eines Tout ce Menschen que Dieu sind. t'a donné Alles, was Gott dir et gegeben tout ce hat. qui est la bénédiction de Dieu dans la Bible. Alles, jeder Segen Gottes, den er dir in seinem Wort verheißen Et hat. ces choses-là doivent ressusciter ce soir. All diese Dinge sollen heute Abend auferstehen. Et ça, c'est la volonté de Dieu. Das ist der Wille Gottes. Alléluia. Halleluja. Il dit pour parler sur ces ossements. Er sagt, sprich, rede, prophezeie über diese Knochen. Le Seigneur me parle maintenant. Der Herr spricht jetzt zu Il mir. dit Michel, prophétisez. Er sagt, Michel, Moi, je prophezeie. prophétise pour ta vie. Und ich prophezeie über dein Je Leben. prophétise pour l'Église. Ich prophezeie über die Gemeinde. Moi, je te dis ce soir Und ich sage dir que heute dès Abend, maintenant, von jetzt toutes les an, choses qui étaient mortes dans ta vie, alles, was tot in deinem Leben reçois ist, maintenant la vie. empfange jetzt Leben. Au nom de Jésus-Christ. In dem Namen Jesu Au nom de Christi. Jésus-Christ. In dem Namen Toutes les Jesu puissances qui Christi. étaient ténèbres dans ta Die vie, Macht der Finsternis in que la deinem Leben. lumière entre maintenant. Das werde Licht.
Tout esprit qui ne confesse pas le nom de Dieu dans Jeder ta vie, Geist in deinem Leben, der den Namen qui Gottes vient nicht chaque fois bekennt, voler les talents que Dieu t'a der donnés, immer wieder kommt, um die Talente zu pour bien stehlen, die Gott détruire ce que dir Dieu t'a gegeben donné. hat, um zu zerstören, was Gott dir gegeben hat. Que maintenant même, Jetzt, in diesem sois Moment, ressuscité. sollen diese Talente auferstehen. Je brise tout esprit de mort, Und ich zerbreche jeden Geist des mort Todes, physique, körperlicher mort matériel, Tod, materieller mort Tod, de bénédiction, Tod der Segen, mort de ce que Dieu t'a donné. Tod der Dinge, die Gott dir gegeben Maintenant hat. même, sois Jetzt, in ressuscité diesem au nom de Moment, Jésus-Christ. Auferstehung in dem Namen La Jesu mort n'a Christi. plus de puissance sur ta vie et sur toutes les choses que Dieu t'a données. Über dein Leben und über all die Dinge, die Gott dir gegeben hat. Au nom de In Jésus. dem Namen Jesu. Des puissances sont présentes ici, présentes dans cette Zwei salle. Mächte sind hier gegenwärtig in diesem La Raum. parole et l'Esprit de Das Dieu. Wort und der Geist Il n'y a pas Gottes. autre chose qui change les choses Und d'une es gibt personne. nichts anderes, was Menschen Il verändern n'y a que kann, la parole et als l'Esprit. allein das Wort Gottes und sein Heiliger Geist. Oh là là, chiara, Alléluia. kuru, si tabara, kiraba, si tabara. Écoutez ce que dit la parole. Höre, was das Wort Gottes sagt. Après qu'Ézéchiel a prophétisé, Nachdem Hesekiel prophezeit après que la puissance de l'Esprit est venue, und die Macht des Geistes gekommen war, les ossements se sont rassemblés sind die Knochen et il a zusammengerückt commencé à marcher. und sie fingen an, Sont devenus une armée puissante. Leben anzunehmen und sie wurden zu einer mächtigen Armee. Maintenant, là, toi, tu es. Da, wo du Il bist, y a une puissance qui te touche, es ist qui eine te Macht, change, die dich jetzt berührt und qui verändert, ressuscite tes choses mortes. die jetzt alle toten Dinge in dir Et erweckt. tu seras un témoignage Du pour wirst ein beaucoup. Zeugnis für viele Au nom de sein. Jésus-Christ. In dem Namen Jesu Christi. Qu'est-ce qui bloque beaucoup de choses? Was ist es denn, das so viele Dinge C'est blockiert? le manque de l'obéissance de la parole de Es Dieu. ist der Mangel an Gehorsam vor Gottes Wort. S'il n'avait pas obéi à la parole du Seigneur, il n'aurait que des cadavres. Hesekiel in diesem Moment nicht das Wort Gottes befolgt hätte, wären diese Gebeine ein Haufen toter Knochen geblieben. Mais une armée de cadavres n'est pas mieux qu'une armée d'obsèments. Eine Armee von Leichen ist nicht besser als eine Armee von Non, Knochen. toi tu n'es plus armée de cadavres. Jetzt sollst du nicht länger eine Armee von Tu Leichen sein. sors dans le groupe des armées de cadavres. Musst du rauskommen aus dieser Liste der Leichen. Maintenant même. Jetzt in diesem selben Moment. Alléluia. Halleluja. Au nom de In Jésus. dem Namen Je Jesus. crois fermement à la parole de Dieu ce soir. Ich glaube ganz fest an Gottes Wort Je heute sais qu'il y a des Abend. choses qui seront bouleversées dans ta vie. Il y aura une grande surprise. Es gibt Dinge, die in deinem Leben erschüttert werden würden. Es wird eine große Überraschung sein. Alléluia. Halleluja. Suivez-moi mon frère, ma soeur. Folge mir, mein Bruder, meine Si on ne Schwester. prêche que la croix, Wenn wir nur das Kreuz on predigen, n'aura que des cadavres spirituels incapables de subir une transformation. werden wir hier nur geistliche Leichen sehen, die unfähig sind zur Transformation. Non, mais ce soir, Heute il y a un Abend esprit de transformation au milieu ist de hier nous. der Geist der Dieu Transformation. veut te transformer Gott will dich de gloire transformieren, en gloire. von Herrlichkeit zu Herrlichkeit bringen. Il est temps que tu sois transformé. Jetzt ist die Zeit gekommen, dass du zur Transformation wirst. Jean-Baptiste disait de Jésus qu'il est l'agneau de Dieu qui ôte les péchés du monde. Johannes der Täufer sagte über Jesus, siehe das Lamm Gottes, das Et die pour que Sünde nous- der Welt hinweggenommen hat. Et pour que nous soyons chrétiens, Und so dass wir Christ werden, il faut que nos péchés soient ôtés. müssen unsere Sünden Et je weggenommen sais que werden. si cette parole, Und ich weiß, dass auf tes diesem péchés Wort étaient ôtés. deine Sünden weggenommen Tu n'as pas de sind. péché maintenant. Tes Es ist péchés étaient keine ôtés par la Sünde parole mehr, de Dieu. die an dir haftet, denn Gott hat sie weggenommen durch sein Wort. Alléluia. Halleluja. Hallelujah. Avec la résurrection de Jésus, Mit der Auferstehung Jesu nous devons être en mesure de vivre une vie chrétienne victorieuse et équilibrée. haben wir alles, was wir brauchen, um ein christliches Leben in Sieg und Ausgeglichenheit zu führen. Et nous devons ressembler à notre Père céleste. Und wir müssen unserem himmlischen Vater ähnlich sein. Dieu est un esprit. Gott ist Geist. Notre esprit doit être régénéré. Also muss unser Geist erneuert sein. Alléluia. Halleluja.
Je vais prendre un exemple simple, ici on va finir ce Ich soir. gebe euch ein ganz einfaches Beispiel und damit wollen wir für heute Quand schließen. on va finir, on va lire la parole d'Ézéchiel et on va prier ensemble et on finit pour aujourd'hui. Und am Ende Alléluia. wollen wir die Bibelstelle aus Hesekiel zusammen lesen, darüber beten und damit dann enden. Si dans un foyer, Das Beispiel ist, wenn in einer Familie une femme accouche un enfant, eine Frau ein Kind bekommt, et cet enfant qui ressemble au voisin de l'époux, dieses Kind aber dem Nachbarn ihres Mannes ähnlich sieht. et que tous les visiteurs affirment que Und cet enfant est comme ton voisin, Und allen fällt es auf, dieses Kind sieht dem Nachbarn ähnlich. mon frère, ma soeur, Mein Bruder, meine le Schwester, fou n'organisera pas une cérémonie dann wird der Mann erstmal pour célébrer l'événement. keine große Feier organisieren. Il va d'abord chercher à comprendre la ressemblance de son enfant avec son voisin. Dann will er zuerst mal herausfinden, woher diese Ähnlichkeit mit dem Nachbarn kommt. Et il demande des explications à sa femme. Und er verlangt eine Erklärung von seiner Et il va Frau. exiger cette explication à sa femme. Et si sa femme lui faisait savoir que c'est parce qu'elle voit régulièrement les voisins dans la cour, c'est pour ça que l'enfant a pris sa face. Und wenn die Frau dann antwortet, vielleicht weil ich diesem Nachbarn so oft über den Weg laufe, immer auf dem Flur oder auf der Straße, einfach durch dieses zufällige Treffen sieht das Kind dem Nachbarn Vous ähnlich. voyez que ça serait bien? Et ça serait simple. Klingt das nach einer Erklärung? Est-ce qu'il y aura une fête? Wird es eine Feier geben? Der Nachbar feiert. Suzanne. Alléluia. Halleluja. Il n'y aura pas la fête. Also es wird wohl Il kein doit Fest savoir geben. exactement ce qui se passe. Der Mann möchte erstmal herausfinden, was da Mais vous wirklich los savez, war. il y a une solution simple, oder? Aber da gibt es doch eine ganz einfache Erklärung, On va oder? faire quoi? Was wird man machen? ADN-Test. Vaterschaftstest. Au ciel, il y a aussi ADN. Ja, der Himmel kann auch einen Ce Vaterschaftstest. soir, Heute il y a Abend. un ADN dans ta vie. Vaterschaftstest in deinem Tu Leben. viens de Christ. Ob du wirklich Tu viens de Dieu. stammst, ob du wirklich Tu es von le Gott fils de stammst, Dieu, tu es la fille de Dieu. wirklich Sohn, Tochter Gottes bist. Alléluia. Et il n'y a plus de condamnation. Und es gibt keine Verurteilung mehr. Amen. Amen. Prenez ta Bible et c'est là on va finir ce Schlag soir. deine Bibel auf und damit wollen wir heute schließen. Ézéchiel. Hesekiel. Ézéchiel 37. Hesekiel 37. Alléluia. Halleluja. Donc je vais lire avec Anna, Ich möchte zusammen mit Anna lesen, verset par verset. Vers für Et Vers. chaque verset, Und jeden einzelnen Vers. prenez ça vraiment ta vie. Nimm Mets-toi dein là Herz. dedans. Das ist dein Leben. Et priez sur ça maintenant. L'accomplissement de cette parole complètement ce soir dans ta Für die vie. Erfüllung Dans ta famille. dieses Wortes in deinem Leben, Dans in tes deiner projets. Familie und in deinen Projekten. Dans ton avenir, dans ton mari, ta femme qui va venir, ton mari. Tout le monde est déjà là. Ehefrau, deinem Tes Ehemann, enfants. deiner Kinder, selbst der zukünftigen Familienmitglieder. La main de l'Éternel fut sur moi. Die Hand des Herrn legte sich auf mich. Et l'Éternel me transporta en esprit Und der Herr brachte mich im Geist hinaus et me déposa dans le lieu d'une vallée remplie d'ossements. und versetzte mich mitten in die Ebene. Sie war voll von Gebeinen. Il me fit passer auprès d'eux, Er führte mich ringsum an ihnen vorüber. tout autour. Et voici, ils étaient fort nombreux. Und ich sah sehr viele über die Ebene verstreut liegen. À la surface de la vallée, et ils étaient complètement secs. Sie waren ganz ausgetrocknet. Je suis sûr que ta vie était sec. Ich bin sicher, dein Leben ist ausgetrocknet. D'inquiétude, Ausgetrocknet vor de Sorgen, unsicherheit, vor de Unsicherheit, regrets. Reue. Mais ce soir, Aber heute Abend ce n'est pas ça que moi je vois des choses. wird es sich ändern. Il me dit, fils de l'homme, Er fragte mich, Menschensohn, ces os pourront-ils revivre? können diese Gebeine wieder lebendig werden? Je répondis, Seigneur éternel, tu le sais. Ich antwortete, Herr und Gott, das weißt nur du. Il me dit, prophétisez sur ces eaux
Da sagte er zu mir, sprich als Prophet über diese Gebeine. Et dis-leur aux séments desséchés, écoutez la parole de l'Éternel. Und sagt zu ihnen, ihr ausgetrockneten Gebeine, hört das Wort des Herrn. Ainsi parle le Seigneur, So spricht Gott, l'Éternel à ses eaux. der Herr, zu diesen Gebeinen. Voici, je vais faire entre vous un esprit et vous vivrez. Ich selbst bringe Geist in euch, dann werdet ihr lebendig. Je vous donnerai des nerfs se ferait croître sur vous de la chair. Ich spanne Sehnen über euch und umgebe euch mit Fleisch. Je vous couvrirai de peau. Ich überziehe euch mit Haut Je mettrai en vous un esprit und bringe Geist in et euch. vous vivrez. Dann werdet ihr lebendig. Et vous saurez que je suis l'Éternel. Dann werdet ihr erkennen, dass ich der Herr Je bin. vais faire un miracle ce soir Ich werde heute Abend ein Wunder dans tun ta vie in deinem et tu Leben. sauras que je suis Du l'Éternel. wirst erkennen, dass ich der Herr bin. Je vais changer ta vie ce Ich soir werde heute Abend dein Leben et ändern. tu vas témoigner au monde Und du wirst der Welt que j'ai bezeugen, rencontré un vrai Dieu. dass ich wahrlich Gott begegnet bin. Alléluia. Halleluja. Je prophétisais selon l'ordre que j'avais reçu. Da sprach ich als Prophet, wie mir befohlen war. Et comme je prophétisais, il y a eu un bruit. Und noch während ich redete, hörte ich auf einmal ein Geräusch. Et voilà, se fit un mouvement. Die Gebeine rückten zusammen, Et les autres s'approchèrent les uns des autres. Bein an Bein. Maintenant, moi, je prophétise cette parole. Jetzt, während ich dieses Wort prophezeie, Toutes les choses qui étaient mortes dans ta vie, alles, was tot in deinem Leben war, jusqu'à l'éternité, bis in alle Ewigkeit, reçois maintenant la vie. empfängt jetzt Leben. Reçois la vie maintenant. Empfange jetzt Leben. Là où tu étais bloqué par tes Da, wo du dons blockiert spirituels, warst in deinen que geistlichen tous Gaben, ces dons spirituels naissent la vie aujourd'hui, ce soir. mögen all diese geistlichen Gaben heute geboren werden. Là où toi tu étais tellement morte d'inquiétude, Da, wo du tot warst vor Sorgen, de manque d'assurance, Mangel désespoir. an Sicherheit, Mangel an Hoffnung. La vie entre maintenant. Kehrt jetzt Au nom de Leben Jésus. ein im Namen Jesu. Écoutez ce que dit la parole dans le verset 8. Hört, was in Vers 8 geschrieben Je steht. regardais et voici leur vie des nerfs, la chair crue et la peau découverte par-dessus. Und als ich hinsah, waren plötzlich Sehnen auf ihnen und Fleisch umgab sie und Haut überzog sie. Mais il n'y avait point en eux l'esprit. Aber es war noch kein Geist in ihnen. Mais moi, le Seigneur me dit ce soir, Da sagte er zu mir, prophétisez rede als et Prophet, parlez à l'esprit. rede zum Geist. Prophétisez sur mes fils et mes filles ici présents. Prophezeie über meine Söhne und Töchter hier in diesem Et Raum. dis-les, ainsi parle le Seigneur, So spricht der Herr. l'Éternel. L'Esprit vient. Geist, komm herbei. Maintenant, l'Esprit vient. Geist, komm. Des quatre vents. Von den Souffle. vier Winden. La puissance souffle maintenant. Die Macht weht jetzt Si c'est mort, über diese Toten, qui revient. dass sie zurückkommen, Alléluia. Qui revive. dass sie lebendig Maintenant, werden. tu dois revivre au nom de Jetzt Jésus-Christ. sollen sie lebendig werden in dem Namen Jesu Je Christi. prophétise selon l'ordre qu'il m'avait Nicht donné. der Ort des Befehls, der mir gegeben Si worden la ist, parole qu'il m'a donnée ce soir, auf dem Wort, das mir gegeben war, et l'Esprit va entrer en vous, wird der Heilige Geist in euch einkehren et vous reprirez la vie. und euch lebendig machen. Alléluia. Halleluja. La Bible dit ils se tirèrent sur leurs pieds. C'était une armée nombreuse, très nombreuse. Sie wurden lebendig und standen auf, ein großes, gewaltiges Heer. Il me dit, Er sagte zu mir, Fils de l'homme, Menschensohn, ces eaux sont toute la maison d'Israël. diese Gebeine sind das ganze Haus Tout le monde Israel. ici présent, Hier, alle Leute, vous êtes les gens de la maison d'Israël, ihr seid vom Haus les enfants de Israel. Jacob, Kinder les Jakobs, enfants d'Abraham. Kinder Vous Abraham. recevez toutes les bénédictions d'Abraham Hiermit empfangt ihr alle Segen Abrahams. par Jésus-Christ. In Jesus Toutes les Christus bénédictions, toutes les bénédictions du royaume de Dieu empfängst du alle Segen von Gottes tombent sur vous ce Königreich. soir. Sie fallen jetzt auf
Au nom euch. de Jésus-Christ. In dem Namen Jesu Christi. Alléluia. Halleluja. Voici, ils disent, nos eaux sont desséchées. Notre espérance est détruite. Nous sommes perdus. Jetzt sagt Israel, ausgetrocknet sind unsere Gebeine, unsere Hoffnung ist untergegangen, wir sind verloren. Oui, c'est comme tu disais que ton espérance était déjà perdue. Genauso wie du glaubtest, deine Hoffnung sei verloren. C'est comme tu disais que je ne peux plus. Genauso wie du sagtest, du seist am Je Ende. crois que c'est déjà tout spät. Du glaubtest, es sei schon zu spät. Non, moi je te dis c'est autre Ich chose. sage dir was anderes. Le Seigneur me dit ceci, prophétisez donc. Sagt mir, sprich als Prophet. Et dis-leur, ainsi parle le Seigneur ce Und soir. sagt zu ihnen, so spricht der Herr heute. L'Éternel, voici, j'ouvrirai vos stépices, je vous ferai sortir de vos fils au mon peuple et je vous ramènerai dans le pays d'Israël. Ich öffne eure Gräber und hole euch mein Volk aus euren Gräbern herauf. Je détruis tous les tombeaux Ich bringe euch zurück in das Land au nom de Israel. Jésus-Christ. In dem Namen Jesu zerstöre ich alle Tous Gräber. les tombeaux que le diable a mis Alle pour vous. Gräber, die der Teufel für euch Ce bereitet soir, hat heute lui-même passe dans Abend, ces tombeaux. wird er selber in diese Gräber Toi, tu sors fallen. victorieux. Aber du kommst siegreich Moi, je sors heraus. victorieux. Und ich komme siegreich Au nom de heraus. Jésus-Christ. In dem Namen Jesu Christi. Alléluia. Halleluja. Dieu va le faire et le fait Gott wird maintenant. es tun und er tut es jetzt. Parce qu'il dit ceci. Denn er Et sagt, vous saurez que je suis l'Éternel. ihr werdet erkennen, dass ich der Herr bin. Lorsque je vais détruire toutes les choses mortes dans vos vies, Wenn ich alle toten Dinge in eurem Leben zerstöre, quand je vais vous sortir de toutes mauvaises choses, euch heraushole aus allen bösen Dingen, vous saurez que je suis Dieu. dann werdet ihr erkennen, dass ich der Herr bin. Écoutez maintenant, Und hör je her, mettrai mon esprit en vous. ich hauche euch meinen Geist Soyez an. remplis du Saint-Esprit Sei maintenant. erfüllt von dem Heiligen Geist. Reçois l'Esprit de Dieu en vous. Empfange den Geist Soyez remplis du Gottes. Saint-Esprit. Empfange den Heiligen Au nom Geist. de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Que vous soyez remplis du Saint-Esprit. L'Esprit de Dieu. L'Esprit vivant. Dem Geist des Lebens. Alléluia. Je Halleluja. mettrai mon esprit en vous et vous vivrez. Je vous établirai dans votre pays et vous saurez que moi, l'Éternel, j'ai parlé et agi, dit l'Éternel. Ich hauche euch meinen Geist an, dann werdet ihr lebendig und ich bringe euch wieder in euer Land. Dann werdet ihr erkennen, dass ich der Herr bin. Le Seigneur te remet dans tous tes droits ce soir. Und der Herr gibt dir alles, was dein Recht ist, gibt er dir heute Abend. Que le Seigneur te bénisse. Gott segne dich. Amen.